abakhoyo ngelika Kristu igama molweni bazali. Torho sithunywa ngumzi wakwaTatu Vebi okokuba family yalapha ekhaya sizise lo mzimba kamama uMamzizi. Sithi kuni lo mzimba uThixo ebemboleke umama uMamzizi ngelixesha ebesaphila elapha emhlabeni. Ngoku siyawubuyisa njengoko benuqinise elakhaya lakwatata uVebi. Siyawubuyisa kumzimba wakhe sisenza umbulelo kuni okokuba nisithathe ithuba lokusithemba okokuba xa ephuma kweli lokuphila ilizwe makadlule kulamzi wakwaVebi. Nisithemba okokuba angagcinwa khona ngendlela efanelekileyo nangendlela enesidima nesithozelo. Sizothi ke kuni lusapho lwasekhaya siyabulela kakhulu ngokusethemba. Utata uVebi kusiyalezilo okokuba sidlulise lamazwi afumaneka kule ncwadi yakwabaseRoma ngesahluko sesibhozo, ngesahlukwana se-18. That is Romans chapter 8 verse 18. Uthi ke kuba ndigqiba kwelithi inhlungu zelixesha lakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli obuseza utyhilwa kuthi. And so kunenhlungu yangoku kodwa kunobuqaqawuli obuzawutyhilwa. Umpostoli uPawulos uncokola ngemeko esenhlungwini yena kodwa ebabhalele sithi singayinaki inhlungu yelixesha nobunzima belixesha ngoba inhlungu zelilizwe nobunzima belixesha buyayixikixi inyama kude kufikelele ixesha loba sibuyele kumenzi wethu apho khona siphululwa khona induma. Esinethemba ke noba nomama uMamzizi ubheke kwelokhaya ngalo mazwi sithi singumzi wakwatata uVebi sibamba ngazo zosibini yangalo msebenzi ukuthabathela lapho ukubheka phambili uThixo angawuthwala ngokwakhe aniphe ukuxola kwenhliziyo ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Inkosi tata.